Ipeugah lé gob geutanyoe ureuëng seunang, nyan walaupun susah baten teuh, teutap meuri seunang. Ipeugah lé gob geutanyoe ureuëng susah, nyan walaupun seunang teuh, teutap susah. Karena kita dikuasai oleh pemikiran orang yang lain. Kita tidak menguasai diri kita dengan pemikiran kita, tapi dengan pemikiran ureuëng laén. Teungoh geuduek-duek inan seunang, preuek jaga. Nyan meunyoe geuneuk tuléh seunang lam lumpoe nyan, tidak ada bahasa. Tidak ada ungkapan. Beutôi-beutôi seunang. Preuek jaga. Ban geukalon ubong plastik. Atra geuboh bak pageue bijéh. Geukalon bintéh rumoh, baliho caleg nyang hana lewat. Geugeue aleue rumoh, kayée bulat-bulat. Geukheun, rupanya lôn lumpoe bunoe. Kaya lôn bunoe atra lôn lumpoe, seunang lôn bunoe atra nyang lôn lumpoe. Seandai jih biet-biet, karena nyang geulumpoe seunang, lam jaga susah, geuandai lumpoe nyan jadi keunyataan. Seunang dalam lumpoe pura-pura, beurakhé pajan ngon jaga. Seubalek jih lagée nyan cit, sidroe ureuëng kaya geulumpoe rampok geuh lé gob. Aneuëk geuh ka ipoh, peurumoh geuh ka ipoh, harta ka abéh icok, gobnyan jaroe ka u likot. Igilhô bak teumén. Geukheun lé ureuëng kaya bak peurampok, "Hai peurampok, atra ka kapoh keuluwarga lôn ka keuh kapoh. Harta lôn kacok mandum, lôn bék kapoh." Ijaweueb lé peurampok, "Harta kucok droeneuh kupeuabéh." Nyan dubna susah geutanyoe luar biasa, hana bahasa untuk talukiskan. Icok peudeueng, meublét-blét peudeueng, ipeuduek bak takue. Nyan langsong geutanyoe ka tabayang droe teuh lam padub-padub minét treuk maté. Ikheun lé peurampok, satu, dua. Jantong di tanyoe bhup, bhup, bhup. Ineuk kheun tega, preuek jaga. Bha, itu biet lafa. Tageue bak takue, mantong sambo. Tageue rot uneuen, mantong ma aneuk miet. Tageue rot u ié, mantong aneuk miet. Oh, rupanya lôn lumpoe bunoe. Untông kon biet-biet. Pakon untông kon biet-biet? Sabab dalam lumpoe susah, dalam nyata seunang. Maka geuandai bék teujadi dalam keunyataan. Itulah kehidupan. Soe peugah? Nabi. "An-nasu kulluhum niyamun, fa idza matu intabahu." Manusia seluruhnya dalam keadaan tertidur, apabila mati baru jaga. Geutanyoe ureuëng beriman bahwa tayakini na azeub lheueh maté, na azeub kubu, na nikmat kubu, ada nasyar, ada hasyar, ada hisab, ada fasal qada, ada siratal mustaqim, dan ujungnya ada syurga dan neraka. Pasti persoalan jih leubeh jai. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Apa saja yang sudah kamu lakukan di alam dunia ini, pasti ada balasannya di hari kiamat. Hana meusaboh buet, mi dan ayah, abang lôn tuan, yang luput daripada pandangan Allah. Tidak ada. Keurleng mata na yang luput daripada pandangan balasan Allah? Tidak ada. Ada ucapan yang bebas tanpa balasan? Tidak ada. Semuanya ada balasan. Sekecil apapun kebaikan, tetap balasannya pahala. Sekecil apapun kejahatan, tetap balasannya adalah dosa. "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Andai kata dalam udeb nyoe, geutanyoe tapeubuet buet nyang gét, tapeubuet buet taat, berarti nyan ka tapeubuet nyang bermanfaat keu droe teuh untuk uroe singoh. "Wa in asa'tum falaha," andai kata kita berbuat kejahatan, berarti kita telah menyediakan suatu bencana yang akan membuat kita teraniaya di hari kemudian. Na manfaat ibadat geutanyoe kepada Allah? Hana. Na meularat maksiat geutanyoe kepada Allah? Juga hana. Seandainya seluruh makhluk di alam nyoe diibadat kepada Allah, lagée ibadat para malaikat, tanpa detik nyang pre ibadat, Tidak ada. Na manfaat kepada Allah? Tidak ada. Ketuhanan Allah tetap seperti adanya. Seubalik jih, ubena makhluk jimaksiet kepada Allah. Lagée maksiet Fir'aun, maksiet Karun, maksiet Namrud, na mudarat Allah? Juga tidak ada. Ketuhanan Allah tidak terganggu. Sekali lagi, manfaat keudroe teuh. Efek daripada maksiat adalah ilanya droe keudroe. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Barang siapa yang dibebaskan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sungguh sukses. Nyoe nyang lôn maksud bunoe. Sukses menurut Allah adalah seulamat bak neuraka, tamong dalam syurga. Hana seulamat bak neuraka, gagal. Hana seulamat bak neuraka, hana berhasil udeb. Seulamat bak neuraka, itulah baru sukses. Nyoe sukses nyoe nyang payah tamita. Pertama lé geutanyoe nyang tuha-tuha dan juga geutanyoe nyang muda-muda. Mak nyang ka tuha-tuha, uroe nyoe ayah nyang ka tuha-tuha, bék lé neupike panyang, han panyang. Nyang umu 50 uroe nyoe neuteurimong keudeh rumoh lagée nyang kana nyan. Raseuki lagée nyang kana nyan, harta dub nyang kana nyan. Bék lé neupike keu atra nyan sehingga hana meurumpok tobat, bék lé. Meunyoe na blang, na teumpat usaha, jok bak aneuk keudeh. Aneuk, ka usaha lé kah atra nyoe. Ilôn kabi bu siuroe lhée boh pingan. Meunyoe na meurukok, lakée rukok siuroe siteungoh bungkôh atawa saboh bungkôh, kabloe kupi saboh plastik. Ho neuneuk jak Abu, hana kujak saho. Keuneuk duek lam masjid, keuneuk duek i rumoh. Seumbahyang nyang ka kutinggalkan beureukan, keuneuk kada uroe. Seumbahyang uroe nyoe keuneuk jaga beugét. Keuneuk seumayang beurjamaah. Dan keuneuk duek dalam majlis ileumé, majlis zikir. Mudah-mudahan maté lôn ukeue dalam keuadaan husnul khatimah. Peugah meunan bak aneuk. Bék lé teuga that nak mita péng tinggai seumayang. Bék lé teuga that nak mita péng teutap dalam keubodohan. Bék lé, beurtobat untuk mengsukseskan pribadi. Putra, peuseulamat droe bak neuraka. Meunan cit geutanyoe nyang muda-muda, bang. Droeneuh nyang muda-muda uroe nyoe ék khék gara-gara neuduek lam majlis taklim, ha. Droeneuh nyang kaya-kaya uroe nyoe ék bangkrot neuduek lam majlis taklim, bang, ha. Droeneuh nyang peujabat-peujabat na pangkat, ék hina neuh neuduek lam majlis ileumé, han. Justru tamah beureukat. Nyang muda duek dalam majlis ileumé seumakin hebat, seumakin berwibawa. Ureuëng kaya duek lam majlis ileumé seumakin beureukat harta. Para peujabat duek dalam majlis ileumé seumakin mulia. Han hina. Dan inilah adalah sumber daripada segala-gala kebaikan. Droeneuh mak hana peue neuharab aneuk droeneuh beutaat keupada Allah. Hana peue neuharab aneuk droeneuh beu dihoreumat droeneuh apabila tidak ada ilmu. Tanyoe tokoh masyarakat, hana peue taharab masyarakat geutanyoe gét apabila masyarakat geutanyoe hana ilmu. Dan negara tidak akan mungkin baik apabila masyarakatnya tidak berilmu. Nyan hana peue harab dia. Maka yôh gohlom teulambat. Keu geutanyoe nyang muda-muda, silahkan lakukan kegiatan-kegiatan yang manfaat di duniawi, tapi kegiatan ukhrawi jangan pernah anda tinggalkan. Gron-gron that ureuëng awai duek. Ureuëng awai reman-reman that, ganteng duek. Punya kekuatan hebat. Itakuti lé gob. Tapi meunyoe geureumpok tuha, teutap hana yum geuba aneuk miet watée tuha. Teungoh rayeuk geusiat, teungoh hebat geusiat, ditakuti lé gob, diseugan lé gob. Begitu leumoh, langsung tidak punya harta. Ureuëng nyang awai reman-reman, uroe nyoe ka keudeh lam tanoh, tetap tidak ada apa-apanya di dunia ini. Maka sebelum terlambat, riwang. Gisa bubagaih. Walau sijeuem dalam siminggu. Walau dalam rantau, teutap na pengajian-pengajian. Droen mak aneuk droen ijak lam rantau, ayah aneuk droen ijak lam rantau, wasiat. Aneuk beurangkapat ka keureuja, beurangkapat ka duek majelis taklim, siminggu tiga ka seutôt aneuk beuh. Mangat glah lôn ngon Allah Taala nyoe. Bék sampai lôn meukumat deungon Allah Subhanahu Wa Taala nyoe. Wasiet bak aneuk, silakan jak. Sembahyang bék tinggai, majelis taklim duek. Harta insya Allah berkah. Meunyoe kon lagée nyan, hana keusuksesan. Bak pandangan geutanyoe manusia memang ukurannya adalah materi. Lagée tapeugah bunoe. Takheun ureuëng sukses, walau ureuëng nyan hana geujak bak Jumat. Asai le péng takheun sukses, walau hana geuseumbahyang. Asai le péng takheun sukses, walau hana geuteuoh aleh ba ta sa. Tapi bak Allah Taala nyan geucab ureuëng nyang paleng gagal. Seubalek jih, apabila ureuëng watée uroe akhirat seulamat bak neuraka, walau udeb lam donya nyoe dianggap ureuëng pungo lé gob. Hana ituri. Taduek dua ngon gobnyan, geutanyoe diundang bak khanduri, gobnyan han iundang karena dianggap ureuëng kureueng waras, bajée compang-camping. Tapi bak Allah Taala inoe donya kon neucab nyan adalah orang yang sukses. Hana mungken sukses nyan mi meunyoe hana ilmu. Maka intinya adalah ilmu. Rasul misi untuk berakhlak. Akhlak bertakwa. Takwa untuk jadi orang muttaqin. Orang muttaqin untuk jadi penduduk syurga. Intinya dari pertama sekali, tidak mungkin orang itu berakhlak apabila tidak ada ilmu. Gampông tanyoe na beuet mi. Ramé. Ramé. Aneuk muda na beuet. Na, oi likot. Alhamdulillah. Ureuëng agam na sit kan? Soe ramé ureuëng agam ngon ureuëng inong? Ramé ureuëng inong, beurangkapat. Nyoe ureuëng agam 30, ureuëng agam, nyoe ureuëng inong 30, ureuëng agam 29. Nyan beurangkapat. Meunyoe hana beuet, hana mungken. Kon hanya maksud jih seumayang, kon. Meuseu keuluhan nyang teujadi uroe nyoe. Lagée geukheun lé phon bit bunoe lam pantôn. Keluhan orang tua, aneuk. Keluhan pimpinan desa, masyarakat. Keluhan pimpinan nanggroe, rakyat. Pakon teujadi keuluhan? Meuseu takalon lam keuluwarga ka soe, pakon ka soe. Lam gampông ka soe, pakon ka soe. Baroe jih sang-sang hana goe meugah-meugah ka soe. Jameun-jameun geutanyoe baroe jih saling bahu-membahu. Nyoe lampôh meulasah nyoe jameun geutambak sisimète sapo. Meulasah nyoe jameun geujok padé dua-dua neuk sapo geupeugah. Pibée raya lheueh meulasah. Geutimbun meulasah simète. Na moto teumambak jameun? Hana. Na ipeubloe tanoh jameun? Hana. Kiban cit geugaréh, geuboh nyan jumba, geucok nan keureutah geutuléh nan, Nasruddin. Geucok kayée geutupet geugleueng. Nyan simète kali simète lôn harôh padat. Pat nyang lôn cok tanoh, lôn cok. Dalam waktu yang telah ditentukan harus padat. Akhé. Jalan nyang ta-aspal lé geutanyoe uroe nyoe, jalan nyang tarabat beuton lé geutanyoe uroe nyoe, nyan ata geutambak lé indatu teungoh likot empang. Pajan barô na nyang buka-buka jalan lam gampông, na terobos, na grader, na doser, kan dalam 2 thon nyoe. Aspal dalam 2 thon nyoe, rabat beton dalam 2 thon nyoe. Tapi dasar jalan nyan pane? Jalan geutambak ngon likot umpang lé nèk-nèk geutanyoe bot di jameun. Tiep uroe Jumat geugotong royong. Mandum jak bak gotong royong. Nyang beurhalangan jak lakèe idin bak teungku peutua jameun. Peutua jameun keuchik uroe nyoe. Orang yang ditunjuk yang tertua. Lheueh itu nyoe ditaat lé. Asé jabatan hana meurupa-rupa. Karena jameun hana péng. Uroe nyoe jabatan meurupa-rupa. Pakon? Karena kana péng. Tamah lom deungon atoran lawét nyoe ureuëng tuha-tuha hanjeuet keu duson. Nyang ka 40 u ateueh hanjeuet lé keu duson. Tho cit nyang 40 u yup. Ramé ureuëng hana ijazah, nyang na ijazah soe? Aneuëk miet tamat SMP thon nyang ka u likot. Beudôh jih cok ijazah calon droe keu duson. Karena hana laén jih jeuet keu duson. Nyang jeuet keu masyarakat soe? Nèk jih. Abua. Nyang mupakè soe? Abua ngon mawa jih. Nyang tukang damé soe? Cucoe. Ini tatanan nyang ka teujadi. Jadi, kasoe keunoe, kasoe keudeh sumber jih inoe. Peue sumber inoe? Dengki. Pamak. Galak keu jabatan. Dengki, tidak mau menerima nikmat yang diberikan Allah Taala kepada orang yang lain. Maka terjadi gesekan-gesekan, fitnah keunoe, fitnah keudeh. Terjadilah saboh suasana sos di dalam gampông. Hana mungkin taharap kebaikan apabila masyarakat geutanyoe tidak ada dalam pendidikan. Meunan cit aneuëk geutanyoe. Hana mungkin aneuëk geutanyoe nyan ipatéh geutanyoe. Hana mungkin aneuëk nyan dihormat, ditakdim terhadap geutanyoe apabila hana tabi iéleumé keu jih mangat ituri geutanyoe. Beuturi dalam artian yang sebenarnya. Beuturi bahwa syurga jih na yup tapak geutanyoe. Beuteupeue lé jih bahwa geutanyoe adalah peue kheun man waladatka wahnan ala wahnin. Deungon segala susah payah, taruhan jih adalah nyawa. Keubahgiaan aneuëk na bak mak, na bak ayah. Beuteupeue model nyan. Meunyoe nyan hana iteupeue, wajar-wajar saja ayah, mak idhôt-dhôt lé aneuëk. Cuman nyang keunyataan geutanyoe uroe nyoe, peue nyang akan taharap banyak bak awaknyan. Aneuëk miet geutanyoe tamat SD ka laloe ngon HP. Aneuëk miet SMP nyan cit ka peue lom. Lam gampông-gampông na warong kupi nyang na wifi, internet free. Jieb kupi ulée karéng hareuga 5000 saboh. Duek inan sampoe beungoh. Imeu'en HP, ibuka seuluruh informasi, imeu'en game. Beungoh uroe iwoe u rumoh. Singoh ijak sikula, teungeut, iéh beurangkapat. Nyan bak aneuëk nyang ka lagée nyan mi peue nyang akan geutanyoe harapkan. Maka lheueh tapeusukses droe teuh, peusukses aneuëk. Pakriban peusukses aneuëk, bék teulat mi. Lôn seuréng lôn peugah lam khutubah Jumat. Nyoe atra lôn peugah malam nyoe, nyoe bahan lôn peugah lam khutubah Jumat nyoe. Nyoe bahan dakwah lôn lewat nyoe, nyan bahan nyang lôn peugah lam khutubah Jumat. Pakon? Memang nyan nyang mendesak. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe mi meunyoe tamat SMA gohlom tajok peundidikan agama, nyan lôn ibaratkan 20% aneuëk geutanyoe, 80% aneuëk gob. Aneuëk tamat SMP, 50% aneuëk geutanyoe, 50% aneuëk gob. Aneuëk miet tamat SD, 80% aneuëk geutanyoe, 20% aneuëk gob. Peue makna 20% Teungku, peue meujampu? Kon. Hana meujampu jih atra nyan, nyang ka atra geutanyoe, atra geutanyoe, nyang atra gob, atra gob. Makna 80% aneuëk gob peue? Aneuk teuh nyang ka tamat SMA, gohlom na peundidikan agama nyang meumadai keu jih, nyan 20 persen imeuma ngon geutanyoe. 20 persen imeuyah ngon geutanyoe. 80 persen toh yah lingkungan. Jih dalam rumoh geutanyoe 20 persen ulée jih lam rumoh geutanyoe, 80 persen ho, ho luwa. Na ngon ipat nyang tukang preh. Na ngon nyang ka lheueh jimeujanji ideh. Na keugiatan jih nyang harôh peubuet ideh luwa. Maka ngon mak hana teutab. Meunyoe ka tamat SMP, nyan 50 persen aneuk geutanyoe, 50 persen aneuk lingkungan. Ka siteungoh-siteungoh, mantong mungken. Tamat SMP aneuk tajok bak peundidikan agama, mantong mungken. Tamat SD, nyan 80 persen aneuk geutanyoe, 20 persen soe lingkungan. Nyan pun meunyoe aneuk geutanyoe gohlom imat HP rayeuk. Meunyoe ka imat HP rayeuk Android nyan, nyan ka saban lagée ureuëng chik. Beureukan tapeugah lé geutanyoe dunia globalisasi, uroe nyoe kon lé, cit ka beutôi-beutôi global. Beureukan tapeugah geutanyoe akan menghadapi dunia globalisasi, uroe nyoe sedang berada di dalam dunia global. Tidak ada pembatas antara geutanyoe ngon gob, hana batas. Meuseu jameun baroe jih sekitar 10 thon nyang ka u likot, atra nyang teujadi inoe i teupie raya, siminggu keue gohlom teuntée tateupeue ideh jihnyan. Begitu juga sebaliknya. Tapi uroe nyoe, saat nyoe teujadi ideh di Amerika, saat nyoe tateupeue lé ideh. Pakon? Dunia semakin menjadi satu lewat teknologi. Aneuk geutanyoe nyang beureukan hana pai nonton, uroe nyoe na pai nonton. Jameun baroe jih TV. Teubiet gampông nyoe jak u gampông jih jak nonton TV, itam putéh. Peue atra nyang tanonton, filem nyang na bak TV watée nyan. Filem luweue panyang, bajée panyang. 80-an, artis Indonesia mantong pakai rok panyang, mantong pakai bajée panyang. Nyan keuh watée nyan tanonton. Dudoe ramé TV. Iteubiet video. Bak kidée kupi na video, beudôh ureuëng nonton video. Peue atra filem karate, peue atra filem-filem cinta. Na kidée kupi nyang reuloh saboh, iputa filem porno, meusoe-soe nonton. Meujan-jan watée puta meusoe-soe nonton. Hana nonton beurangkasoe video jih. Uroe nyoe hana lé tanyong. Keuneuk nonton bebas-bebas. Aneuk droe, aneuk geutanyoe tamat SD na HP sajan, ibloe paket meu-20 ribée, atau ijak bak wifi lagée haba taba bunoe, icok teumpat bak sagoe, padub layeue jih daripada gob, jeuet dibuka peue nyang hawa. Maka sangat-sangatlah berbahaya apabila aneuk geutanyoe uroe nyoe hana takarantinakan, hana taasramakan. Maka meunyoe nyang cocok, meunyoe nyang setuju, yoh gohlom aneuk droeneuh mau terbang ke mana yang dia kehendaki, tamat SD, peudueklah lam dayah. Oh, hana jak beuet tok, ka kheueh sambil ijak sikula. SMP 3 thon, SMA 3 thon. Meunyoe bak dayah nyan na geupeurunoe kitab, insya Allah, aneuk geutanyoe tamat SMA nyan ka glah ileumé fardhu ain. Ka tamat SMA, ileumé fardhu ain ka seuleusai, Allah ka ituri han lé peungeut lé gob, huköm meusuci ka itu'oh, seumbahyang ka idong, seumbahyang ka sah, akhlak ka na bacut, silahkan beurangkat. Insya Allah aneuk geutanyoe han lé piep sabé. Insya Allah aneuk geutanyoe han lé piep ganja. Insya Allah aneuk geutanyoe tidak akan terjerumus ke dalam hal-hal yang dikatakan orang dekadensi moral. Nyan ka glah geutanyoe mak dan ka glah geutanyoe ayah. Tapi meunyoe teulat daripada nyan, wallahu a'lam. Lihatlah kenyataan yang terjadi bak geutanyoe uroe nyoe. Untông uroe nyoe majelis taklim maju bacut. Untông uroe nyoe peue kheun ureueng inong ramé jak beuet. Mantong na ureueng inong nyang sayang geuh keu aneuk, geucok aneuk, geupeuduek lah. Tapi bila atra nyoe berakhir, maka berakhirlah segala-galanya. Di luar daripada nyan, tidak ada harapan untuk pembentukan sebuah kepribadian. Lôn tuan thôn 2013 cukup teuga lôn peugah masalah pendidikan. Artinya peue? Tidak akan terwujud keinginan seorang orang tua apabila hanya dengan pendidikan umum tanpa pendidikan agama. Maka, sesuai dengan perintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng nyang beriman, jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Artinya apa? Allah Taala neupeurintah bak geutanyoe ureueng chik untuk mensukseskan pribadi dan mensukseskan anak-anak kita. Generasi-generasi geutanyoe juga beusukses. Bék yo, nyang muda-muda, bék yo keu gasien até tapeubuet agama. Droeneuh mak, droeneuh ayah, bék yo keu gasien até neujok aneuk bak agama. Begitu juga geutanyoe nyang sedang berada dalam pendidikan, bék yo keu gasien. Gasien kaya atra ka meutuléh. Pajan meutuléh? Meunyoe taneuk peugah bahasa, yoh gohlom na Nabi Adam ka awai meutuléh. Takdir Allah Taala nyan adalah azali. Peue makna azali? Tidak ada detik awal terhadap adanya. Azali. Lôn kaya, lôn gasien, takdir. Takdir itu azali. Bék lé tapeugah gohlom na mak geutanyoe, gohlom na ayah, gohlom na Nabi Adam, kana keuteuntuan. Nyang meutuléh kaya, wajéb kaya. Nyang meutuléh gasien, wajéb gasien. Nyang meutuléh kaya, na cara keu kaya. Nyang meutuléh gasien, na cara keu gasien. Tidak perlu dirisaukan. Hidup ini seperti air. Silahkan jalani. Ié dari teumpat nyang manyang itreun bak teumpat nyang miyueb. Meureumpok ngon aneuk batée cém-cém, ilingkeue. Meureumpok aneuk batée rayeuk bacut ijih dit ih, igésé. Hase igésé, igrob. Igésé hase, ilingkeue hase, igrob hase, itamon droe. Pada satu saat dia akan melewati. Itulah takdir nyang tajalani lé geutanyoe. Tidak ada kekuatan untuk merubah takdir. Aneuk manok geutanyoe maté ipok lé honda. Han tateurimong, aci peuudeb lé. Han ék tapeuudeb. Banyak hal yang tidak kita inginkan sudah terjadi, padahal itu tidak kita inginkan, tetap terjadi. Penyesalan saja bukan di dalam kesanggupan geutanyoe. Hana manusia yang peureulée untuk menyesal, tapi menyesal itu sudah banyak terjadi. Maka meunyoe na ayah yang punya hasrat, dukung oleh aneuk. Na aneuk yang punya hasrat untuk menjadikan anaknya anak yang saleh, orang tua harus mendukung. Jangan khawatirkan terhadap kehidupan. Ureuëng nyang ka meuninggai, mandum hawa keu kaya beureuh. Tapi maté lam keuadaan gasien. Ureuëng nyang ka meuninggai nyan mandum hawa geuh, bék hék geumita raseuki beureuh jameun. Tapi ka maté dalam keuadaan hék. Peue ureuëng nyan beu-o? Kon. Peue ureuëng nyan hana carông? Kon. Carông jeumot, tetapi takdir tidak bisa dirubah. Maka uroe nyoe payah tameurunoe. Geutanyoe nyang muda-muda, pertama sekali. Geutanyoe ayah nyang muda-muda, mak nyang muda-muda. Meurunoelah membina aneuk-aneuk geutanyoe. Peue target? Taat keu Allah, taat kepada dua orang tua. Walaupun geutanyoe miskin, tapi jiwa geutanyoe tentram. Walaupun aneuk geutanyoe miskin, jiwa jih tentram. Kehidupan akan dimita keudroe. Bék tafokus kepada kekayaan. Artinya, apabila nyan yang menjadi fokus, maka jadilah penghalang terhadap ibadat. Karena Imam Ghazali neupeugah, salah satu penghalang ibadat adalah raseuki. Peue makna raseuki? Pike keu raseuki, hék ulée, mita raseuki, hék tuboh. Gara-gara hék pikeran, hana watée untuk duek lam majeulis. Gara-gara hék tuboh, han ék peubuet ibadat. Ngat bék raseuki nyan jeuet keu peunghalang kiban. Sikapi. Pertama, ingat bahwa rezeki itu adalah sesuatu yang telah dijatahkan. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezekimu dan sesuatu yang telah dijanjikan. Jatah. Peue makna jatah? Atra lôn han jeuet neucok lé droen, atra droen han jeuet lôn cok lé. Meunyoe jatah lôn kaya, meusti kaya, jatah gasien, wajéb gasien. Itu pasti. Na takalon dalam keunyataan, ayah ikaya, keuluwarga ikaya, aneuëk meutem peneng. Juga banyak dalam keunyataan, lam kandongan meuninggai yah, lahé jih meuninggai mak. Yatim piatu di udeb, tapi jih uroe nyoe jeuet keu ureuëng nyang paleng kaya. Pakon? Karena ka meutuléh neugiring lé Allah Taala keupada jalan-jalan menuju kaya. Dan bang, mi dan ayah nyang tamita lé geutanyoe kon kaya. Peue cit nyang tamita? Keuteunangan. Keupeue jai harta meunyoe hana teunang? Keupeue teuma hana harta tapi teunang? Lihatlah, ureuëng biasa lam gampông, geuibadat na gobnyan, seumayang siuroe simalam limong watée, geujak mita raseuki u blang, até na majelis, na gobnyan dalam majelis. Até tapareksa aneuëk, aneuëk geupih na seumayang. Nyan ci jak pareksa keuluwarga nyang lagée lôn peugah tanyoe bandeng siat ngon keuluwarga nyang le péng. Aci jak kalon soe teunang udeb. Pasti teunang ureuëng nyang hana péng nyoe. Tidak mungkin berbalik. "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Yakin olehmu, hanya dengan beribadat kepada Allah, hati akan tentram. Ibadat membuat hati tentram. Bukan uang, bukan harta. Justru harta yang membuat orang tidak tenang. Bék yo-yo ni. Bék yo nak jok aneuëk bak dayah, takot gasien aneuëk atau takot gasien droe. Geutanyoe aneuëk bék yo untuk jak lam dayah. Para pemuda bék yo untuk peubuet agama. Insya Allah, dari uroe keu uroe, semakin baik, semakin berkat, berkat umu, berkat harta. Até ka neubi berkat lé Allah, na cara bak Allah. Terlalu banyak cara bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gampang. Lagée ureuëng peue kheun, ureuëng cita keu Imam Hambali. Buet gobnyan peue geumeukat peugét kueh, peugét tupông. Gobnyan geumeudoa sabe-sabe bak Allah Taala beumeurumpok ngon Imam Ahmad bin Hambal. Nanggroe gobnyan, nanggroe ngon nanggroe Ahmad bin Hambal jiôh-jiôh. Buet peugét kueh. Sarai peugét kueh nyan geumeuzikir. Kemudian jih Ahmad bin Hambal ipeurintah lé até geuh untuk jak bak saboh kota. Keupeurluan hana. Hana peureulée. Tapi até geuh nyan yue jak. Peubuet jak hana geuteupeue. Jak treuk. Keubeutulan malam, geutamong lah bak saboh kidée. Geulakée meunumpang untuk éh. Nyang keu ureuëng nyang peugét kueh bunoe. Pendek cerita, geuizinkan lé ureuëng po kidée nyan untuk geuéh teumpat ala kadar. Geutanyong lé Imam Ahmad bin Hambal, "Dub na treb ka neupeugét kueh?" "Meuploh thon." "Kiban keuadaan droen?" "Jroh that." "Ubena doa lôn ban-bandum neuteurimong lé Allah Taala." Kiban neupeugah, "Ubena doa lôn ban-bandum ka lheueh neuteurimong lé Allah Taala. Nyang gohlom neuteurimong lé Allah Taala tok saboh doa." Ahmad bin Hambal hireuen. Kiban nyang geumaksud doa nyang geuteurimong mandum, nyang gohlom saboh. Sedangkan gobnyan buet peugét-peugét kueh, bak babah geuh wirid. Dudoe geutanyong, nyang toh doa droen nyang gohlom neuteurimong lé Allah Taala? Lôn treb that ka lôn doa bak Allah, lôn beumeurumpok deungon Imam Ahmad bin Hambal. Lôn cinta that keu gobnyan. Lôn ngon gobnyan beda-beda nanggroe, tapi lôn meudoa sabe bak Allah, gobnyan lôn beumeurumpok deungon Ahmad bin Hambal. Hana geuteupeue lé ureuëng nyoe bahwa nyang ikeue gobnyan adalah Ahmad bin Hambal. Di Ahmad bin Hambal geukheun lé até, rupanya nyoe keunyoe ipeurintah lé até lôn. Ipeurintah lé até lôn untuk jak keunoe kota nyoe hana tujuan, hana sapeue, tapi digerak untuk jak. Hanya cara Allah mengabulkan doa ureuëng peugét kueh nyan. Doa ureuëng peugét kueh. Hai dekat bak Allah na cara. Alheuh nyan peue kheun sidroe waliullah Hatim Al-Asam. Gobnyan wali. Peurumoh geuh ureuëng biasa. Na aneuëk umu sekitar 6 thon. Hatim watée musém haji kan, sabé-sabé weueh. Até ka tom musém haji weueh. Pakon weueh, hawa geuh geuneuk jak peubuet rukon haji, tapi hana keumampuan. Bak saboh thon, watée gobnyan teungoh weueh, itanyong lé aneuëk nyang umu 6 thon, "Pakon ayah droeneuh termenung dan bersedih?" Geujaweueb, "Aneuëk, hawa lôn, lôn keuneuk jak tunai rukon nyang keulimong, lôn keuneuk jak peubuet haji, lôn keuneuk jak u Baitullah, tapi lôn hana keumampuan." Ikheun lé aneuëk, "Meunyoe meunan ayah jak, ju keudeh ayah tawakal, na cara keudroe teungoh bak Allah dalam peurjalanan." Neujaweueb lé Hatim, "Ka jeuet neuk lôn tawakal, tapi mak gata jih kiban? Mak gata hana idin sagai-sagai lôn untuk lôn jak." Ijaweueb lé aneuëk, "Jeuet lôn proses, ayah." Ibeudôh aneuëk, irayu mak. Ipeugah mak, "Mak bi idin keudeh keu ayah untuk neujak peubuet rukon haji. Tanyoe inoe tamita keudroe inoe, na lôn, na droen mak. Insya Allah hana masalah sapeue." Dudoe ka jeuet bak mak. Beudôh treuk Hatim, beurangkat jak u haji. Putra na beukalan, sapeue tan, ié tan, makanan tan, pakaian nyang na bak badan, beurangkat jak. Bersama dengan rombongan. Tinggai treuk nyoe mak peurumoh inoe ngon aneuëk. Na makanan nyang keubah bacut. Na meulhèe uroe ka abéh makanan nyan. Di Hatim ideh dalam peurjalanan, rupanya na saudagar ureuëng nyang meukat nyang bak musém haji nyan, ikab lé saboh binatang lam gurun pasir. Ikab, keumong meupak-pak iju. Boh ubat sigala ubat, hana puléh. Tawa, ubena ureuëng tawa, hana puléh. Dudoe peugah pengumuman, soe na di antara droen nyang jeuet neupeuubat nyoe, neuci peuubat. Ipeugah lé ureuëng, "Ipat na sidroe hi ureuëng saleh, gobnyan meuri meukleh ngon geutanyoe. Taci yue useuha bak gobnyan." Ibeudôh treuk ureuëng nyang meurumpok deungon Hatim. Ilakée bantu. Geubacalah peue-peue nyang geubaca lé Hatim nyan, na siat puléh. Ka puléh keumong, ijo nyan ka gadôh. Ikheun lé saudagar nyan, "Hadiah lôn keu droeneuh kareuna ka mampu neupeuubat lôn. Biaya peurjalanan droeneuh, jak woe dan sigala macam lôn tanggong." Hatim, "Alhamdulillah ya Allah, ka neupeuleumah keubeusaran droen ya Allah. Lôn jak deungon tawakal, ka na ureuëng nyang tanggong. Tapi peurumoh lôn ideh gampông, aneuëk lôn ideh kiban ya Allah?" Rupanya ideh laén lom keujadian. Ka abéh makanan lhèe uroe nyan ka deuk. Imak aneuëk miet bunoe peurumoh Hatim nyan ka geumpék-pék bèk. Ié aneuëk miet nyang 6 thon nyoe ikhém keudroe. Imak ka geumpék-pék, iji ikhém. Dudoe geutanyong, "Peue ka bangai kah nyan? Nyoe pruet-pruet ka kreueh, nyoe pruet-pruet ka sakét, ikah mantong ka khém." Itanyong, "Pakon man mak mpék-pék?" Hai karena ayah keuh sit gara-gara kah kayue bi idin. Meunyoe hana geujak u haji ayah keuh, ka na ureuëng mita inoe, ka na peue tapajoh, han sampai geutanyoe lagée nyoe deuk. Gara-gara kah dukung, ka roh kubi idin lôn, keujeuet lagée geutanyoe deuk. Lagée nyoe uroe nyoe geutanyoe deuk. Itanyong lé aneuëk nyan, "Mak, ayah geutanyoe akilur rizki au mu'ti?" Tanyong. "Ayah geutanyoe, mak, tukang pajoh raseuki atau tukang bri raseuki?" Tanyong. "Ayah geutanyoe nyan, ayah lôn nyan tukang pajoh raseuki atau tukang bri raseuki?" Keu nyan. Akilir rizik atau razik nyan. Geujaweueb, "Hai ayah gata kon tukang pajoh, nyang bri raseuki kon Allah Taala, cuma meunyoe na gobnyan na tukang mita." Jaweueb lé aneuëk, "Hana peue-peue, mak. Tukang pajoh raseuki hana, ka geubeurangkat. Yang memberi rezeki tetap ada. Yang memberi rezeki yaitu Allah tetap na. Yang pajoh raseuki hana, hana peue-peue." Pépék-pépék pih, tapi ka seungab geubacut sabab aneuk miet tukang peugah. Na siuroe lheueh keujadian. Peue kheun, nyoe bak geutanyoe gubernur geujak memburu wali nanggroe. Geujak memburu ngon rombongan. Grah, ie ka abéh. Geupeurintah bak ajudan, tamong bak rumoh nyan. Jak lakée ie dua lé. Tok-tok pintoe. Geutanyong lé peurumoh até, "Soe?" "Lôn." "Soe?" "Lôn." "Ajudan wali." Lam até geusang nyoe na mé bacut. Hai wali, ajudan gubernur tu. Geubuka pintoe. Geupeugah, "Wali ipat dalam keuadaan grah. Geupeurintah bak lôn untuk lakée ie bacut." Lam até geupeurumoh até, kon makanan iba, ie nyang ka na jak lakée. Geucok ie geujok. Ba keudeh bak wali, bak raja. Geujieb ie. Allah Taala neupeumangat ie nyan. Neupeumangat ie, neupeusegar, neupeuleupie rasa jih laén. Watée jieb ie nyan lé raja, ikheun lé raja, "Laén that goe ie nyoe. Mangat that dan segar. Lôn sang-sang lagée hana sapeue na lheueh lôn jieb ie nyoe saboh teugok. Padahai lôn hék that beuburu." Itanyong pane ie nyoe, ata bak rumoh nyan. Ci peuriksa soe po rumoh nyan. Nyan rumoh Al-Hatim Wali. Treun raja. Treun raja, geubuka nyoe lé raja nyoe, taloe keuieng. Taloe keuieng raja nyan na alat-alat nyan dum macam-macam mainan. Peue kheun hiasan. Kheun raja, "Hadiah lôn keu droen kareuna droen ka neubi ie keu lôn nyoe. Dan ureuëng laén nyang na mé taloe keuieng, tiek inoe mandum." Beudôh tiek tu. Na peurmata, na macam-macam inan bak taloe keuieng. Ilikot nyan trok ureuëng laén, itanyong, ipeugah, "Hai, keupeue ni droen peurmata nyan? Hana pat pakai. Droen ureuëng gasien, kon peurmata peureulée, péng peureulée. Neubi keudeh lôn gantoe nyan ngon péng." Jeuet cit. Igantoe lah ngon péng. Dub na jumlah péng, sampai meuninggai geuh mantong tinggai péng nyan. Ikheun lah lé aneuk, "Nyoe keu nyoe hai mak, kareuna tukang bri raseuki ada, maka hana peungaroh di saat ayah geutanyoe hana." Putra nyang neupeugah, di saat Allah Subhanahu wa Taala berkehendak, segala-galanya gampang. Segala-galanya mudah. Dan tidak ada satu perkara dalam Allah, urusan Allah Taala itu yang sukar. Semuanya bisa mudah, dan yang mudah juga bisa berubah menjadi sukar apabila neupeubrat lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe atra nyoe mumat pertama sekali kepada geutanyoe nyang muda-muda, nyang baru-baru, bék galau pikeran sehingga tatinggalkan agama, bék galau pikeran keu raseuki sehingga geutanyoe tidak berani untuk mengamalkan atau belajar agama. Semoga mi dan ayah Para pemuda nyang neudeungoe terjemahan ayat nyang lôn baca nyoe, mari kita tanamkan dalam jiwa kita masing-masing. Kesuksesan yang sebenarnya, berhasil yang sebenarnya adalah selamat daripada neraka, tamong dalam syurga. Hana selamat daripada neraka, walau jai that méuh, walau jai that harta, tetap dalam cap Allah nyan adalah ureuëng gagal. Mari kita bertaubat terhadap pribadi-pribadi kita dan mari kita bercita-cita agar aneuk geutanyoe pun menjadi anak yang sukses, yaitu yang selamat daripada neraka dan menjadi penduduk syurga. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, sekedar tausiah nyang na bak lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe. Terjemahan ayat nyang ka lôn baca na padub-padub krek, ya. Terjemahan hadis dan terjemahan kitab. Dipastikan nyan ilmu. Bermanfaat apabila taingat dan taamalkan. Cuman sagai, tanyoe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Beuselalu berada dalam hidayah Allah. Beuneupeuleumah lé Allah bak geutanyoe, nyang beutôi beuneupeuleumah beutôi, nyang salah beuneupeuleumah salah. Bék neubalek lé Allah. Bék nyang salah neupeuleumah beutôi sehingga tapeubuet, nyang beutôi deuh salah sehingga han tatem peubuet. Nyan meunyoe meunan ka ceulaka. Tapi nyang beutôi beudeuh beutôi, nyang salah beudeuh salah. Kemudian nyang keudua, beuseulalu neubri taufik lé Allah. Hana trok ureuëng bak seumayang jamaah meunyoe kon gara-gara taufik. Hana trok ureuëng bak seumayang limong watée meunyoe kon gara-gara taufik. Hana trok ureuëng bak Jumat, hana trok ureuëng bak buet keubaikan tanpa taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Peue makna taufik? Keukuatan nyang neupeugét lé Allah agar sanggup melakukan kebaikan dan taat. Mohonlah kepada Allah agar selalu diberikan taufik. Hidayah dan taufik itulah nikmat yang paling besar sesudah iman dan Islam. Nikmat yang paling rayeuk itulah nikmat diniyah. Salah satunya adalah hidayah dan taufik. Dengan hidayah dan taufik, kita diberikan ilmu. Dengan hidayah dan taufik, kita diberikan amal. Sehingga lé Imam Ghazali, setiap pembahasan neutôb haba dengan "Wallahu waliyut taufik wal hidayah." Allah yang mewilayah taufik dan hidayah. Artinya, tanpa hidayah daripada Allah, tanpa taufik daripada Allah, kita tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa berbicara banyak. Nyan sagai tausiah nyang na bak lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut.